Beta Super DT Dream Tool. Llega por ajuste de válvulas ya que suena como licuadora. Empezamos por quitar la tapa para buscar el tiempo del motor. Buscamos el tiempo del motor donde marca la T de tiempo muerto superior. Quitamos la tapa válvulas. Y como podemos ver, están muy sueltas. Después de ajustar sus válvulas a lo que nos recomienda su manual 0.05 admisión y 0.06 escape, cerramos su tapa válvulas y ponemos sus tornillos. Presentamos todo. Y ahora si apretamos y prendemos, y su sonido cambia totalmente. Y ahora sí estamos listos para que siga trabajando como Dios manda. ¿Qué esperas para traer tu moto?